Tout le monde rêve de l'amour, comme on rêve d'un printemps. Après un hiver trop long, on imagine des jardins en fleurs, des fenêtres ouvertes vers le soleil, des oiseaux qui connaissent enfin le chemin du retour. Certains l'appellent passion, d'autres l'appellent destin, d'autres encore une rencontre entre deux étoiles perdues dans la même nuit. Alors les regards se croisent, les silences deviennent musique, les mots deviennent refuge et les heures tombent du ciel comme des pétales de rose. On croit avoir trouvé le rivage après des années passées en mer. On croit avoir trouvé la lumière au bout du tunnel. On croit que la solitude a enfin perdu la bataille. Moi aussi j'y ai cru, j'ai ouvert les volets d'une maison abandonnée depuis longtemps. J'ai laissé entrer le soleil, j'ai laissé entrer ton nom, j'ai laissé entrer tes promesses. Et mon cœur, cet oiseau blessé, a recommencé à chanter. Mais l'amour possède parfois une étrange cruauté, car le pire de la solitude n'est pas l'absence d'amour, non. Le pire, c'est lorsque l'amour est là et que la solitude reste comme une chaise vide autour d'une table dressée pour deux, comme une lampe allumée dans une maison sans visiteur, comme un phare qui continue d'éclairer la mer alors qu'aucun navire ne revient. Les étoiles sont toujours là, la lune traverse toujours ma fenêtre, ton nom habite encore mes nuits. Et pourtant, parfois, j'entends le silence s'asseoir à côté de moi. Je le regarde, il me regarde, et nous attendons ensemble. Alors, je me demande comment un cœur peut être rempli d'amour et pourtant résonner comme une cathédrale vide. Comment deux âmes peuvent se trouver et continuer à marcher dans deux hivers différents. Comment une fleur peut éclore et avoir encore froid. Tout le monde rêve de l'amour, mais personne ne nous prévient que certaines solitudes apprennent à survivre. Elles restent cachées entre deux battements de cœur, entre deux messages, entre deux promesses. Et parfois la plus profonde des tristesses n'est pas de ne pas être aimé, c'est d'aimer sincèrement et de découvrir que la solitude a décidé de rester.